Nyob saum tom no na, nws tseem hais tias wb yuav tau ev 80 lub mos txwv, ev 80 lub mos txwv ces ib yam ntawd ntag hos. Yog los mas niam, nws ces ua heev li heev xwb. Nws tseem muaj plhus tias nws mus hais rau wb tus niam tais Vam Tshum. Wb tus niam tais Vam Tshum no wb twb hais txhua yam rau tas lawm na. Niam, ntshe tsov tom na, nkawd yuav mus hais niam tais Vam Tshum, niam tais Vam Tshum tuaj hais wb no. Nws tsis paub xwb os, niam tais Vam Tshum twb ua kom nws quav ntsej dhia. Yog no mas niam, ib niam txiv ntawd na ruam tshaj plaws na, nkawd tseem yuav hais nkawd ib txoj cai tuaj thiab no. Plhus mas yuav tso koj thawj kom wb ntshai no, wb yeej tsis tau ntshai tsis tau xob txoob li hos. Yog mas niam, nws xav tias nws muab tau tej zaum ces yeej yuav ntshai nws no, yeej tsis ntshai no. Nws sawv tom nws tseeb hmom li no na me tub, muab xov tooj los kuv hu rau Nkauj Yig sab. Me Nkauj Yig, koj qhia puas tau Nkauj Nuj nkawd thiab koj hu puas tau Nkauj Nuj nkawd? Niam, hu tau kawg tiam sis nkawd twb tsis kam qhia nkawd chaw nyob es kuv twb tsis paub. Me ntxhais, yog koj hu tau rau nkawd ces koj hais rau nkawd tias kom nkawd tsij tawm los, twb cia nkawd sib yuav lawm no. Niam, neb twb tias neb yuav muab nkawd tua ne, xyov nkawd puas kam tawm los thiab puas kam nrog neb tham lawm os. Koj twb hu tau rau nkawd ces koj kuj hais los mas me ntxhais. Niam, twb hais lawm, xyov nkawd puas kam, neb twb tias neb tus niam tais yuav muab nkawd tua ne, xyov nkawd puas kam tawm los mas. Me ntxhais, wb xwb ces wb yeej hais tias wb nyob ces wb cia yuav no, tab sis mas niam tais tsis pub yuav, niam tais pheej cem tag thiab xyov yuav ua cas. Txawm yog mas nej pheej hais phem thiab ib tug hais phem ib tug hais zoo thiab, tam no kuv twb hu tsis tau nkawd thiab. Koj hu tau ces koj hu rau koj hais rau hais tias kom nkawd tsij tawm los, twb pub nkawd sib yuav lawm es kom nkawd tawm los no. Niam, twb hu tsis tau nkawd, tham li ntawd xwb. Npab, ua cas niag Nkauj Yig no tsis muab xov tooj tua thiab ne me tub ne? Niam, Nkauj Yig na nws yeej tsis ntseeg ib zaug li los? Yog los me tub, niam tais Vam Tshum mas ruam dhau, tseem hais ntawd rau thiab ces ntshe Nkauj Yig tsis ntseeg peb li os. Niam, yog Nkauj Yig ntseeg wb na, Nkauj Yig yeej tsis muab xov tooj tua ib zaug li os. Txawm yog me tub, ntshe Nkauj Yig tsis ntseeg wb li los Nkauj Yig thiaj muab xov tooj tua kiag lawm xwb. Me tub, tsam no wb ua li cas no? Niam tais muab hais pais quav lawm lauj. Niam, koj txhais tsi na, mus nrhiav kiag neeg na pab kiag wb soj xwb los mas. Hais li no ces Nkauj Yig tsis ntseeg li ntag lauj. Niam, cia ib pliag wb sib saib laj seb wb yuav ua cas os. Wb tsis tsawg mam saib laj seb ua cas. Ces mus niam. Paj Kub, tsam no dab laug lawv ntsiag to xwb ces ntshe lawv nrhiav tsis tau lawv tus tub lawm os. Tij laug thiab nyab, niam dab laug nkawd ntshe nkawd yeej hais tsis tau yeej tsim os. Paj Kub, kav tsij cia seb niam dab laug nkawd yuav hais li cas tuaj. Nyab thiab tij laug, kuv xav hais tias xyov niam dab laug nkawd hais puas tau yeej tsim os, txawm hais los ntshe yeej tsis yuav nkawd hais li os. Koj txiv, kuv xav tias lub tswv yim no ces ntshe yog dab laug thiab niam dab laug nkawd lub xwb os. Koj niam, ntshe nkawd tus tub tsis kam yuav, nkawd xav tau peb ua neej ua tsav nkawd muab yuam xwb os. Koj txiv, tsam no ces ntshe nkawd yeej nrhiav tsis tau nkawd tus tub li os, ntshe nkawd twb tsis pom. Koj niam, tsam no ces nws yeej nrhiav tsis pom nws tus tub thiab yeej tsis pom nws tus tub qab li os. Koj txiv, tsam no nkawd nrhiav tsis tau nkawd tus tub ces kav tsij hais kom nkawd tuaj tham kom tu lus rau Paj Kub xwb mas. Ua li mas koj niam, yog tias tsis hnov nkawd hais cas tuaj ces mam muab lus mus kom nkawd tuaj sib tham xwb. Koj txiv, nkawd yuam yus tus neeg coj mus khuam cia rau nws tus tub ces yus tsis pom zoo hos. Koj niam, kuv yeej xav li koj hais thiab. Nyab thiab tij laug, kuv xav hais tias yog nkawd hais tsis tau nkawd tus tub ces cia nkawd tuaj tham kom tas no. Yog nus, ua cas na? Cas zoo li koj sab? Tib tsis, ua cas wb mus nqa cov dis nqos no tau hnub no zoo li kuv muaj mob plab thiab mob duav xwb os. Nkauj Nus, ntshe koj muaj me nyuam li koj thiaj li mob xwb os. Xyov li tiag Yeeb Tsim, xyov cas wb mus nqa los kuv cia li muaj mob plab thiab mob duav xwb os. Nkauj Nus, koj muaj me nyuam tsam ib pliag koj saiv, koj nyob kuv mam li mus ua xwb os. Yeeb Tsim, tsis ua li ntawd, cia ob leeg mus ua thiaj li tau ntau. Nkauj Nus, ib tsam sav koj, wb tuaj nyob deb deb thiab, ib tsam wb tsis paub tshuaj na. Dab tsi os? Yeeb Tsim, tam sim no Nkauj Nus nyob qhov twg no? Nkauj Yim, thov txim os, ntshe wb qhia tsis tau koj. Yeeb Tsim, yog tias neb xav kom tau lub neej zoo ces neb qhia kuv, kuv mam pab neb os. Nkauj Yim, tsam ib pliag wb qhia koj tag tsis zoo li lub siab xav. Yeeb Tsim, yog tias neb tsis qhia kuv ces Nkauj Hnub niam tus niam tais twb pab Nkauj Hnub niam nkawd nrhiav neb ces neb yuav tsis dim na. Nkauj Yim, puas yog hais tias lawv ntiav koj xwb wb thiab nrhiav wb na? Tsis yog Yeeb Tsim, tej ko ces yeej tsis muaj li os. Nkauj Yim, koj yog wb ib tug phooj ywg zoo es wb tsis xav kom koj dag wb os. Yeej tsis, kuv yeej tsis dag nej li os, kav tsij qhia kuv, kuv tuaj pab nej xwb. Nkauj Yim, kuv txiav txim siab qhia koj, txawm hais tias koj yuav muab Nkauj Hnub wb tua los kav liam os. Yeej tsis, kuv yeej tsis tua neb li os, neb kav tsij qhia kuv xwb mas. Nkauj Yim, tam sim no wb nyob nram Moos Qha nram no, thiab wb ua hauj lwm hauv hoo nkas ntim npaum no. Yeej tsis, yog li neb qhov chaw nyob nyob qhov twg no? Nkauj Yim, wb xauj lawv cov hoob uas nyob ze ntawm tab laj. Tham li ntawd xwb os, kuv mam li tuaj nrhiav neb os. Tam no Nkauj Hnub mob dua thiab wb twb tsis pais hauj lwm lawm, wb twb los so tim hoob no lawm. Ua li Yeej Tsis, kuv mam tuaj nrhiav neb os, kuv twb nyob ze neb xwb thiab os. Aw, ua li os Nkauj Yim. Tham li ntawd Yeej Tsis. Yeej Tsis, koj qhia li koj rau Nkauj Yim, tsam pliag Nkauj Yim coj lawv tuaj nrhiav wb ne. Txawm qhia thiab tsis qhia los tam sim no koj niam tais nrog koj niam nkawd nrhiav wb lawm ces yeej tsis tau li lawm. Yeej Tsis, tsam ib pliag tsis yog Nkauj Yim ib leeg tuaj xwb os, Nkauj Yim coj lawv tuaj thiab wb yuav ua li cas no? Yog hais tias Nkauj Yim ho coj lawv tuaj, Nkauj Yim ho siab phem npaum ntawd los Nkauj Yim muab wb tua los wb tsis tu siab os. Yeej Tsis, yog li ntawd ces wb mus hauv hoob os. Kav liam, wb tsis mus, wb nyob ntawm no tos xwb os. Nkauj Hnub, ua li cas koj pheej mob plab thiab mob duav li os, xyov wb yuav ua li cas li os? Yeej Tsis, cia ob peb hnub seb zoo li cas tso. Nkauj Hnub, kuv yeej tsis xav kom koj mob mob plab mob duav li no li os. Yeej Tsis, kav liam os, cia seb hnub puav no seb puas zoo os. Ua li os Nkauj Hnub. Dab tsi os niam? Nyab, nej rov tom niag maum tes ntawd ces kuv hais rau koj ua nyab na, tam sim no nws fiv kuv tus tub khiav lawm tab sis koj txiv yeej tsis tso tseg, ib yam mus muab nws tua kom tau es coj kom tau kuv tus tub los ua koj tus txiv xwb na. Es koj cia li rov qab los tsev na, tsis yoom mloog lawv hais ua hais no na mog. Niam, kuv tsis los lawm os. Yog hais tias txiv neb hais tsis tau yeej tsis na. Koj txiv wb yeej yuav hais kom tau li hos, tam sim no ces koj txiv wb npau taws tshaj plaws li ces wb mus muab niag tsov tom niag pog faiv txiab ntawd tua kiag es kom niag pog faiv txiab ntawd hais kom tau nws tus maum tes li ntag hos. Niam, yog hais tias nej ua hnyav npaum li ko ces txawm hais tias kuv rov qab nrog nej nyob los ntshe tsis sib hlub lawm os. Nyab, koj tseem yuav hais tias tsis sib hlub, peb ces yeej sib hlub hos, tab sis cov nyuag niam txiv ntawd ces kuv hais ncaj hais tias pab niam tub dab ntawd ces koj txiv wb yeej tsis muaj hnub zam txim rau li ntag hos. Niam, kuv xav hais tias nej hais phem npaum li ko ces txawm kuv los yuav Yeej Tsim nrog Yeej Tsim nyob los ntshe kuv ua yoog tsis tau nej os. Koj tsis paub hais tias koj tawm plaws koj txiv wb lub tsev no rov qab mus lawm ces koj txiv wb ho npau taws rau cov niam tub dev ntawd ces koj txiv wb yeej tsis xav hais ib lo lus zoo li lawm os nyab os. Tam sim no ces wb xav muab lawv hlais ib daim zuj zus lawm xwb os. Yog tias koj tsis los ces peb teeb meem haj yam loj li lauj. Niam, kuv yeej paub hais tias txawm kuv los los yeej muaj teeb meem os, kuv tsis los los yeej muaj teeb meem li os. Nyab, hais txog ntawm nej thiab peb ces yeej tsis muaj dab tsi os, tab sis yog hais txog cov niam tub pog faiv txiab no ces koj txiv wb thiaj li npau taws thiab ntxub tshaj plaws xwb os. Niam, yog hais tias nyob npaum no ces ntshe kuv yuav ua tsis tau txiv neb tus nyab li os. Koj yuav hais dab tsi li ko na nyab na? Ua siab loj mas, koj txiv wb tseem hais tias wb yuav hais kom Nkauj Yig cia li mus ntxias kom tau es nws tsov tom ntawd es koj txiv wb yuav muab nws tua pov tseg hlais kiag ib daim zuj zus es kom nws tsis txhob cuam tshuam koj lub neej ntxiv lawm no na. Niam, kuv tsis pom zoo es txiv neb mus muab nkawd tua li ntawd. Nyab, tsis txhob hais dab tsi kiag na. Kuv hais no rau koj xwb mas, koj txiv wb ua li cas ces li ntawd xwb os, wb ua kom tau rau neb lub neej zoo xwb, peb yog neej yog tsav ib txwm, es peb yeej tsis muab peb ces neej ces tsav no tso tseg li hos. Niam, txiv neb ua hnyav thiab ua phem npaum li ko es txawm kuv nrog neb nyob los ntshe kuv yoog tsis tau neb li os. Nyab, koj txiv wb ua no yog wb ua rau koj faiv txiab lawm xwb lauj, wb ua no tsis yog ua rau nej na mog. Es kuv hais rau koj na, peb li ces peb yeej sib hlub li qub os. Niam, tham li ntawd xwb os, txawm hais los kuv tsis rov qab los lawm os. Txhob chim na nyab na, cia kuv mam nrog koj txiv sab laj na, seb yuav ua cas na. Ua cas hais los cas tus nyab yuav tsis yeem li, tus nyab yuav hais nyuaj tag npaum no thiab yuav ua cas lauj. Cia kuv sim sab laj rau thaub seb yuav ua cas lauj. Dab tsi niam tais, koj kav tsij ntiav neeg pab nrhiav na. Kuv tus me tub tseem tawm tuaj mus tos xav nyiaj no os. Tsis nrhiav na niam tais na, pab kuv tus me tub nrhiav os. Tam sim no ces twb pais quav ces tsis npog li na, koj yeej meem pab nrhiav na. Koj txiv, los no los sib tham tso na, koj tsis paub nyuaj siab li nyuaj siab no tiag. Peb ua tej hauj lwm ko na. Nyab tsis kam los li no. Nyab hais cas na, koj ua rau nyab los nyab hu tuaj na. Kuv hu rau nyab ho, tsam no ces nyab hais npau taws vog tias wb hais tsis tau wb tus tub ces nyab yeej tsis los lawm, nyab los los nyab yeej ua tsis tau wb nyab no ntag lauj. Koj niam, txij nyab hais npau taws vog li ko ces ntshe nyab mus ntev no ntshe me tub nkawd rau tswv yim rau os. Yeej yuav tsum yog lawv rau tswv yim rau lawm no mas, tsis yog lawv rau tswv yim rau ces nyab yeej tsis hais ntawd na. Nyab tuaj nrog peb nyob kiag peb yuav kiag nyab ua nyab no nyab yeej hais zoo rau wb ho nrog wb nrhiav wb tus tub rau ub rau no xwb na. Yog los mas koj niam, nyab los nrog wb nyob no na nyab yeej hais lus zoo xwb na, ntshe nyab pais ntshe me tub thiab me nyab nkawd rau tswv yim rau xwb. Koj muab lub xov tooj koj hu kiag wb nrog nyab tham kiag mas. Koj sim muab lub xov tooj koj hu kiag koj nrog kiag nyab tham mas, tsam no nyab tsis hais lus zoo li qub li ho. Koj twb hu ces kav liam xwb mas. Koj tsis hu kiag koj thiaj paub mas. Me nyab, koj niam yuav tuaj tos koj, rov qab los tsev peb yuav mus nrhiav me tub Yeej Tsim os. Txiv, kuv tsis los lawm, txawm hais tias niam neb tuaj tos los kuv tsis rov qab los lawm na. Me nyab, koj txhob hais li ko, koj niam wb tuaj tos koj lawm, koj tsis los. Txiv, txawm hais tias neb tuaj los ntshe kuv yuav ua tsis tau neb nyab lawm. Me nyab, txhob li ko, koj tsis los, tim ntsej muag ntawd koj thiaj li khiav mus lawm. Txiv, niam neb kav tsij tuaj xwb, tuaj sib tham kom tas xwb, ho qhov los ces kuv tsis los lawm. Me nyab, koj tseem ua nyuaj npaum ko thiab ces wb muab cov ntsej muag tua kom tuag kom tas mam li tham xwb ntag ho. Txiv, kuv tsis nyiam hais phem npaum nkaus niam neb hais ko na. Nkawd twb sib nyiam sib hlub lawm ces kav liam los mas. Me nyab, tsis yog koj rov qab mus tsev li ko, koj mus tham tau muaj hluas nraug lawm koj thiaj hais ko rau koj niam wb los? Txiv, kuv tsis muaj hluas nraug, tiam sis mas kuv tsis xav caum neb tub qab li no na. Me nyab, twb yog koj tus txiv na, ces koj tsis pab koj niam wb nrhiav mas, yog koj hlub koj yeej tsis hais li ko na. Txiv, kuv yeej hlub mas, tiam sis mas neb twb hais tsis tau nws, nws twb tsis hlub kuv ne. Me nyab, tsis dab tsi ntau li os, koj niam wb tuaj tos koj los peb mam mus nrhiav me tub Yeej Tsim xwb. Txiv, kuv tsis xav kom ua nyuaj li no, kuv tsis kam lawm. Me nyab, tham li ntawd xwb na, koj niam wb tuaj tos koj. Txiv, neb txawm tuaj los kuv yeej tsis los lawm os, tsis tas tuaj li os. Me nyab, tsis ua li ntawd ho, kuv yog txiv kuv hais cas ces ua li ntawd xwb, li ntawd xwb na. Ntuj, nws twb hais tsis tau tus tub es kuv niam kam rov qab os. Ne koj txiv, nyab hais li ntawd ntag ho, tsam no ces kuv hais no xwb mas, wb mus ntiav niag txawj ncho soj xwb mas, nrhiav seb puas pom xwb, pom ces kom txawj ncho muab niag maum dev ntawd tua kiag pov tseg xwb os. Koj niam, koj hais li ko txawj ncho puas yog neeg txheeb ze lawm mas? Ua yuav, txawj ncho niag neeg txheeb ze lawm cas na, koj tsis paub txawj ncho yog cov niag Hmoob puag tim es lawv zos qhov quav nkos los nyob tshiab tid ne, txawj ncho twb yog niag tsis muaj poj niam ntawd ne. Tos kuv hais ntawd rau koj los kuv ntshai tsam li muaj hais yuam kev lawv cov neeg xwb os. Hais cov niag Hmoob los tshiab ntawd xwb os, koj tsis mus hais lawv cov neeg ua tsi na. Tsov tom pog faiv txiaj ntawd nws niam txheeb ze txawj ncho ntawd. Yog tias tsis txheeb ze lawm ces koj mus ntiav nws kom nws pab mus nrhiav xwb las. Koj txiv, kuv xav tias kuj lam hu xov tooj rau Nkauj Yis seb Nkauj Yis puas pom nws qab thiab seb Nkauj Yis puas hu tau xov tooj rau Tub Yeej Tsim nkawd. Ntuj, koj niam, Nkauj Yis pom los yog Nkauj Yis puas qhia yus las? Koj txiv, kav tsij muab xov tooj los hu kiag, ntxias zoo rau Nkauj Yis tias wb pub yuav lawm kom coj lawv tus ntxhais los no, coj los tias muab niag maum dev tua kiag xwb na, ua rau tej nyab chim mus no na. Xyov nws puas ntseeg yus ne. Kav tsij muab xov tooj los hu kiag. Me Nkauj Yis, es koj hu puas tau rau me tub Yeej Tsim na? Niam, kuv twb hu tsis leej nkawd li os. Me ntxhais, yog tias koj hu tau no ces hais kom me Yeej Tsim cia li coj kiag kuv tus me nyab los, tsam no es nws txiv wb pub yuav lawm no. Niam, kuv hu tsis leej nkawd, nej mus nrhiav nej mas. Me ntxhais, nyuaj nyuaj siab li ces wb hais tias cia nws coj los yuav rau nws no. Niam, kuv tsis nrog nej nrhiav, nyuaj nyuaj li os, kuv twb tuaj ua hauj lwm os. Es koj twb mus ua hauj lwm los? Wb hais tias kom koj nrhiav, koj hu rau seb puas tau Yeej Tsim kom coj los, yog yuav yuav xwb ces coj los tsev no. Niam, yog nej pub yuav los nej mam mus nrhiav neb os, ho lawv yuav pub yuav los lawv mam mus nrhiav lawv, kuv twb tuaj ua hauj lwm lawm na. Ab, me ntxhais, es koj thiaj li hu tau nkawd xwb ne, me tub Yeej Tsim thiaj li kam nrog koj tham xwb ne, tsam no wb twb hu tsis tau nws ne. Niam, tam sim no los kuv yeej hu tsis leej Yeej Tsim nkawd li thiab. Ob yau, yog tias koj hu tsis tau thiab ces tsam no ces yog tsis tau ces ntshe kawg wb ntiav neeg nrhiav xwb. Niam, kuv tsis nrog nej nrhiav, nej tseem ntiav neeg mus nrhiav nkawd thiab los? Wb los wb tsis khoom li, npau taws dhau heev mus hais niag pog faiv txiab lawm los tshuav sib tua xwb ces wb hais tias yog yuav ces kom coj los, yog tsis yuav ces tsam no ces yog nrhiav tsis tau lawm ces ntiav neeg mus nrhiav muab nws tua kiag pov tseg xwb. Niam, koj twb tias pub yuav no cas koj hais tias ntiav neeg mus nrhiav muab tua thiab na? Es twb nrhiav tsis tau li ces npau taws heev lawm mas me Nkauj Yis, ntiav neeg mus nrhiav ces muab lawv niag ntxhais tua kiag pov tseg ces coj kuv tus tub los mus tos tus nyab los mas. Niam, yog li ntawd ces neb kuj lam hais xwb, neb kuj tsis tau zoo siab, neb lam ntxias kom nkawd tawm los xwb os. Es wb yeej hais tias yog tias nws coj kiag los tam sim no kom txhob nyuaj txhob muaj plaub ces yeej cia yuav kawg mas, tab sis mas yog tias nws tsis coj los es kuv tus nyab khiav tseem ua kuv tus nyab dim lawm thiab ces tsov tom ntawd muab tua kiag xwb no hos. Niam, yog tias neb tseem hais li ko ces xyov nkawd puas tawm los li os. Yog es koj hais li ko es tsis yog koj twb paub tias nkawd nyob qhov twg ne koj tsis qhia wb xwb los? Yog tias koj kam ces koj mus pab wb nrhiav, wb mam li muab nyiaj rau koj mas me Nkauj Yias. Niam, kuv tsis yuav nyiaj, kuv twb tuaj hauj lwm thiab kuv pab nrhiav tsis laib os. Tsis paub hais tias wb mas wb npau taws tag sim neej no li, niag pog hais txiab lawm ces peb ces yeej sib ntsib tsis tau li ho, zoo li tus nyuj ntsib thaum twg ces nkaug kom tuag li xwb ho. Niam, txawm yog nej ua phem tag mus nkauj es nkawd ntshai nkawd thiaj khiav, nej nrhiav tsis laib nkawd mas. Ob yog me Nkauj Yias, nrog koj tham los koj tseem hais nyuaj tag npaum ko xwb es, koj twb tsis pom nkawd ces ntshe tham ntau ces xav tau nyiaj tas xwb. Niam, yog li ntawd ces tham li ntawd xwb. Ob yog koj txiv, Nkauj Yias twb tsis paub li thiab, tham ntau ces nyiaj tag xwb los mas, mus saib yuav cas. Neb tsis qhia yus. Koj tsij mus mus saib sab laj saib yuav cas. Ua ntshe lawv lam ntxias kom es Yeej Tsim thiab Nkauj Hnub nkawd tawm los ntshe lawv yuav muab nkawd cais pob. Niam, niam hu tuaj rau kuv hais tias kom kuv rov qab mus tsev no. Paj Kub, dab laug nkawd hu tuaj tias kom koj rov qab mus tsev no los? Aw, nkawd rov qab hu tuaj hais tias kom kuv mus tsev no. Paj Kub, koj tsis hais rau nkawd tias yog nkawd tus tub los ces kom nkawd tus tub tuaj tos koj mam li mus no na? Nyab, kuv yeej hais kawg tiam sis mas nkawd tias kom koj tsij rov qab mus tsev no xwb. Tsis mus li os, lawv tus tub twb tsis quav ntsej yus, yus mus dab tsi na? Hais tias kom mus no, yog kuv tsis mus ces nkawd yuav mus muab Yeej Tsim niag hluas nkauj niam tua pov tseg no. Lawv tua los lawv nrhiav txim rau lawv xwb os, tiam sis yog yus hais kom lawv tua ne. Paj Kub, ua phem li niam dab laug thiab dab laug ua no ces mus ces tsis yog raug teeb meem rau lawv xwb os, raug teeb meem rau koj thiab hos. Hais tsis mas kuv twb hais li ntawd rau niam dab laug kawg, niam dab laug hais tias kom mus xwb, yog tsis mus ces yeej tsis tag li no. Lawv twb hais tsis tau lawv tus tub, lawv tseem nrhiav plaub tuaj rau yus dab tsi na? Hais tsis mas kuv twb hais rau hais tias txawm mus los yeej tsis yuam kuv lawm ces kuv tsis mus lawm no. Hais los kav liam lawv hais lawv xwb Paj Kub. Yog mas nyab, kuv twb hais li ntawd rau niam dab laug nkawd, nws twb tsis kam, nws twb muab xov tooj tua lawm. Tua los kav liam mas Paj Kub, lawv coj kom tau lawv tus tub tuaj lav ces mam li mus, lawv coj tsis tau ces tsis mus, yus mus yus tsis yog mus nrog niam txiv lawv ua neej na. Ua li nyab, ua li neb hais. Paj Kub, seb lawv puas coj lawv tau lawv tus tub tuaj, coj tsis tau ces kav liam txhob mus. Dab tsi os Nkauj Yim? Yeej Tsim, tam sim no nej nyob qhov twg no? Nkauj Yim, wb nyob hauv qab ntaiv hauv no. Ua li os. Koj hlub, Nkauj Yim tuaj wb pais. Nkauj Hnub, neb nyob no xwb los cas kuv txhawj neb luaj li na? Yog mas Nkauj Yim, wb nyob no xwb os. Nkauj Hnub, cas kuv yuav txhawj neb tag mus no thiab tsis xav neb nyuaj siab li os. Nkauj Hnub, tsis txhob quaj, peb mus nrhiav chaw zaum peb mam tham. Ua li Nkauj Yim. Nkauj Hnub thiab Nkauj Yim, peb zaum no xwb. Nkauj Hnub, tam sim no ces koj niam tais tuaj nrhiav neb thiab. Nkauj Yim, yog kuv niam tseem mus hais niam tais tuaj nrhiav thiab ces haj yam tsis tau li los? Nkauj Hnub, kuv xav hais tias neb kav tsij mus nrhiav kom tau ib qho chaw rau neb nyob, neb tau nyob ua ke no. Yog mas Nkauj Yim, kuv yeej hais rau Nkauj Hnub hais tias kom mus nrhiav ib qho chaw rau wb nyob wb thiaj tau nyob ua ke no. Nkauj Hnub, kuv tsis muaj dab tsi koj, kuv muab qhov nyiaj rau neb siv xwb. Kav liam Nkauj Yim, wb twb mus ua zog thiab wb twb tau me ntsis los. Yeej Tsim, kav tsij txais os, tam sim no Nkauj Hnub twb yuav los so, tsam neb tsis muaj nyiaj siv os. Nkauj Yim, kav liam, wb mam li mus ua zog xwb os. Nkauj Hnub, kav tsij khaws tsam ib pliag neb tsis muaj nyiaj siv os. Nkauj Yim, ua tsaug uas koj tseem pab wb thiab os. Nkauj Hnub, tsis ua cas. Nkauj Yim, wb nyuaj siab tshaj plaws li os. Wb ces pw hav zoov hav tsuag thiab mus txog qhov chaw li los. Nkauj Hnub, koj niam twb tias pub neb sib yuav, twb nrog neb zoo siab, tiam sis koj niam tais tseem hu tuaj tias yuav muab neb tua thiab no. Kuv yeej paub hais tias tam sim no lawv ntxias wb, lawv yeej tsis pub wb sib yuav li os. Yeej Tsim, koj niam koj txiv nkawd ces phem tshaj plaws li os. Txawm hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav ua nyom npaum li cas los kuv yeej tsis ntshai li os. Koj niag niam ces phem tshaj plaws li os, kuv yeej paub tias yog neb tawm los ces nkawd yeej tsis pub neb sib yuav li. Nkauj Yim, wb yeej paub li ntawd wb thiaj li tsis kam los. Yeej Tsim, koj tus poj niam twb khiav rov qab twb tsis nrog koj niam nkawd nyob na. Khiav los Paj Kub mus Paj Kub, kuv yeej tsis tau yuav Paj Kub os. Yeej Tsim, tam sim no ces muaj teeb meem loj heev, neb txhob tawm los na. Nkauj Yim, sij hawm tsawg tsawg xwb, koj rov qab mus ib tsam muaj neeg pom. Yeej Tsim, kuv nqa qhov nyiaj tuaj rau neb thiab kuv tuaj qhia neb xwb, kuv rov qab na. Nkauj Yim.